selalu kita berpikir seorang wakil harus lebih muda dari nomor satunya. Ini pemandangan logis bagi saya ya. Karena dia siap menggantikan saya setiap saat. Dikatakan bahwa seorang presiden atau seorang wakil presiden adalah one heartbeat away from the presidency. Dia satu denyut jantung dari presiden. Artinya kalau presiden ada apa-apa, dan seorang presiden adalah manusia, anything can happen. Ya kalau Tuhan memanggil tiba-tiba, kalau ada kecelakaan, kalau ada apa, dan kita melihat di banyak negara sering terjadi kecelakaan dan sebagainya kan. Jadi wakil itu harus lebih muda, harus lebih fit, harus satu ideologi. Bagaimana bisa orang ada suatu suatu hubungan batin kalau terlalu jauh jaraknya. Jadi dia memberi harapan kepada anak-anak muda.